Pamirsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem setata rajeg mautsaha nicapang penyerahan para pemilih ring Pilkada Karangasem. KPU taler tedun langsung ring Pasar Amlapura antuk nyobiahang indike puniki. Divisi Sosialisasi dan SDM KPU Karangasem Putu Desi Natalia maosang, sosialisasi puniki kamargiang antuk ngwedarang brosur tur makudang-kudang tas belanja. Tios punika, KPU taler ngicenin pengumuman antuk pengeras suara. Sosialisasi sane kamargiang puniki wantah matetujon antuk nyayubin hak pilih ring pamargin pilkada sane jagi rauh. Desi ngwewehin, pamargin puniki pinaka pangupaya ngicenin pangruhan indik Pilkada Karangasem majeng samian krama, utamannyane ring tahapan pemutakhiran data pemilih antuk mastikayang para pemilih sampun terdaftar. Krama taler kailingang antuk nyelehin tur nureksain sinarengan malarapan situs Lindungi Hak Pilihmu. Tiosan punika, Ketua KPU Karangasem I Gede Krisna Adiwidana mapangapti, pamargin sakadi puniki sida rajeg kalaksanayang sane katujuang majeng wewidangan sane tiosan. Sajeroning sosialisasi inucap, paiketannyane setata urati indik kahanan protokol kesehatan antuk nambakin panglimbak COVID-19. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.